Hello, my wonderful people. My name na Owa. My people, na wa o, na wa. This one na video of bad weather for Italy. Two regions again, the bad weather don destroy many lives and properties, even to the level of flights. Even flights, e scatter am. So few days ago, I first post video talk about when be say e first happen. This one na another two regions, and this one so dem talk say na about five people dem don confirm say dem kpai. Five people, and some people still dey miss. For Italy now, some areas like where I dey, everywhere dey hot. E dey reach like 35 degree, 37 degree, 38 degree, even 39. Everywhere dey hot. But some areas for Italy, for some regions, the weather no just dey friendly. E don scatter many things. E don destroy many lives and properties. Even to the extent of flights. Una see am, scatter the flight. Dem say the hails wey be say come dey fall, as e take strong, e scatter the flight. Dem talk say some flights dem cancel am because of the bad weather. The breeze wey dey blow, the rain wey dey fall, the heavy rain wey dey fall, the breeze wey dey blow don scatter many things, and the hails wey be say dey fly, e take strong, don scatter many things. People houses, cars, even lives, things e just finish. So dem talk say na five people dem don confirm say dem kpai. Dem say one elderly man for inside, about 70 years old, dem confirm down. Dem say, but the wife, dem never see am. Dem no know where she dey. Dem no know whether na the water carry am comot o, breeze blow am comot o. Dem no know where the wife dey. Dem say one other woman again, my people, wey happen for Milan. This one happen for Milan. Talk say na tree wey uproot from ground na hit the woman, wey the woman take kpai. Make una see the kind weather wey dey, the kind hails wey be say dey fall, scatter many things. So abeg, my people, if you know say you know anybody wey dey stay for Emilia Romagna region or Lombardia region, make una see person car, make una abeg carry una phone, make una call them to know their whereabouts, to know whether dem dey okay. Because dem talk say some people, dem never still see them, but the ones wey dem confirm say e kpai na about five people. So I just pray those ones wey dem dey look for, dem never see, make dem dey in good health. Make una see the thing, see how e take strong. This one fall on top of person or dey scatter cars, wetin remain? So abeg, if una know anybody wey dey stay for these two regions, make una contact them to know if dem dey okay, if everything dey okay with them. The way the weather take bad for some areas for Italy, e just too much. I just pray make God intervene. See people cars wey destroy, even those wey park their cars, trees fall on top am. Innocent woman, tree uproot for ground, kpai the woman. Even for Mari, na some people wey dey complain say Mari water, e go just change color. All these things wey dey happen for this country now, na only God go intervene, because this bad weather na natural disaster, no be wetin we human go fit do. Na only God go fit help us. Na only God go fit help this country because of this kind thing wey dey happen. Even for Mari, na dem even talk say sometimes people dey complain, even for news, the water go just change color. E no go good again for eye, e no go clean again. Dem go still carry their bags dey go house. See bad weather for summer, dey kpai innocent people, dey destroy life and properties, dey destroy cars. I just pray make God intervene. Thank you and remain.